hei , kallid sõbrad , kas te teate , mis meie järgmine kolmapäev teeme või ? mina ei tea , mis sina teed , aga mina lähen reisile . me läheme just nimelt reisile , DJ Ahto Kalda viib meid reisile Soome . me oleme nii väga hea bänd ja ta teeb meil välja reisi . ja täitsa äge , tulge peole . me laulame ka tegelikult natukene ja me ei ole mitte ainsad seal lava peal . seal on DJ Ahto Kalda . just nii , üks poiss on veel . ja ma hüüda mees on ka In The House ja ka E93 . kas sul on see kahtlane välja või ? jah  kurat , hea sõber . no tegelikult ma saan poole hinnaga lihtsalt . igal juhul tulge 17. oktoobril Soome peole . kolmapäeval klaab E93 Idakeskuse lähistel . näeme , tšau .